Bueno. Sí, sí. Ay, me ha hecho el bullying de la vida. O sea, es una historia de superación. La historia de superación Sí, de Alida. sí, sí, el del bullying. Hay que fregar mi plomadreo para que no coja. A mí no me vuelva a bloquear. Recetas para el bullying por Consejos. consejos para evitar el bullying. Entra al negocio. ¿Ah? Popularmente pueden llegar hasta aquí. No, espera. Ya la herida. Así digan, yo amo la bicicleta. Ahora sí. We had diamonds taking shape. We had diamonds taking shape.